Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, salatu vesselamu ala Rasulillah. Urmattu musulman bir tuğandar, qadırlı mekendeşler. Mınake İslam dindin bağlılıkların biri, oğrugan adamdı ziyarat kılı, oğrularga dua kılı, alarga jardan berü. Mına bir tuğandarımız şu 5. oktyabrda biraz jarakat tartıp, gözlörünün şunday jarakat alıp oturşat. Kuda kalasa, mına жақын karada Moskva şahrına operatsiya ketip atышат. Barыңızдардан сураныч Алланын разычылыгы үчүн. Дагы ошол жаракат тарткандын баарына катар эле ошол бир туугандарыбызга да дуа кылыңыздар. Алла Таалам операцияларын жеңил кылып, болгондо дагы көздөн операция, көз бир назик Алланын улуу нематы. Ошондуктан Алла Таалам жеңил кылсын операцияларын. Жана Алла Таалам толук шипасын берсин, туруктуу шипасын берсин. Сакайып, айыгып, көздөрү bundan дагы murda qanday görse, andan da жақшырақ görüp kalsın. Amin. Rabbana atina fid dunya hasana ve fil ahireti hasana ve qina azaban nar. Allahumma şfi mardana. Allahumma şfi mardana. Allahumma şfi mardana. Şifaen kamilen acilen mustamirran. Jaratkan Allah özün şifa berүүчү zatsın. Jaratkan Allah uşul bir tuğandarыбыздын operatsiяларын ya Allah жеңил кылып, gözlörüne şifa bergin ya Allah. Жақшы көздөрү айыгып кетсин. Ya Rabbil alamin. Özünün kudretin menen şifa vergin, turuktu, toğluk, tez arada şifa vergin. Esen aman, barıp ya Rabbil alamin, iyigilikti, gönülleri açık, baktulu ol, büyü bile bula çakalarına kaytıp gelişti özün jardan vergin. Rabbana atina fid dunya hasana ve fil ahireti hasana ve qina azaban nar bi rahmetika ya Allah.